Buenos días, Virgen Pura, Madre del Divino Verbo, que hace sola en esta calle cubierta de luto negro. Voy en busca de mi hijo, que por los hombres es muerto, y según las Escrituras, de que resucita es cierto. Recibe, Jesús amante, nuestra expresiva alegría para poder comprender el misterio de este día. Recibe, Dios amoroso, nuestro tierno sentimiento, que por eso hoy de mañana os salimos al encuentro. El dolor de vuestra madre se convierte en alegría por haber resucitado dentro del tercer día. Ya cesaron nuestras penas y toda vuestra amargura, ya todo será placer y eternamente dulzura. Buenas tardes. Os doy la bienvenida a este pregón de la Semana Santa de Cantillana, ya consolidado, pero que en esta edición cobra una especial significación tras 2 años de pandemia sin poder celebrarse. Es por ello que he comenzado con el triunfo final, con la alegría del Domingo de Resurrección. Antes, el Señor padecerá y morirá, pero siempre, al final, vencerá lo bueno sobre lo malo. Muchas familias han padecido pérdidas irreparables, de las que nos hemos dolido con ellas. Ahora parece que se está llegando al fin, y habremos de seguir conviviendo con la enfermedad dentro de toda la normalidad posible. Se trata de la 24ª edición del pregón de la Semana Santa de Cantillana, que se celebra en este año de 2022 y que debería haberse desarrollado en el año 2020. Ya son 24 pregones. Corroboramos, pues, que todo aquello que nace con dedicación, amor, empeño y buena voluntad perdura en el tiempo. Con la ayuda divina, el año que viene celebraremos las bodas de plata. Gracias a mi sobrino Jesús, vuelvo a estas lides. Como sabéis, algo he tenido que ver con todo esto. Hoy, el gran protagonista humano de este acto es él, el pregonero, Jesús Quintana Pablo. Hay personas ilusionadas con ocupar este atril y pregonar la Semana Santa cantillanera, pero como él, y con la intensidad que lo vivirá, creo que poco. Lleva años soñando con este momento, y solo me cabe decirle una palabra: disfrútalo. Desde muy pequeño ha tenido una sensibilidad especial en lo que respecta a temas relacionados con la celebración de la Semana Santa de Cantillana. Y en este sentido, algo que puede parecer a simple vista un terrible contratiempo, como es el hecho de que en vísperas de pronunciar su añorado pregón se proclamase el estado de alarma por la pandemia que estamos padeciendo. Como digo, este hecho ha servido para que haya podido disfrutar mucho más de todos los cultos y actos a los que ha tenido el honor de asistir en calidad de pregonero. Además, le ha dado mucha más madurez y le ha permitido poder volver a reescribir y poder preparar con más detalle, si cabe, el magnífico pregón que está a punto de pronunciar. Jesús pertenece a una familia trabajadora y cristiana, a la que convoco hoy aquí para arroparle y disfrutar con su verbo y con su puesta en escena. Es el segundo hijo del matrimonio formado por José Quintana Sayago, que en paz descanse, y Carmen Pablo Ríos, que junto con su hermano José Antonio han formado una ejemplar familia. Sé que el temple lo vas a tener asegurado. Nada más hay que recordar tu ejemplar actitud y comportamiento en los momentos duros y difíciles con que la vida te ha puesto a prueba. Como decía mi abuelo Manuel Pablo, sin gloria se van algunos, pero sin el zamarreón ninguno. Entre su formación destaca la de pintor dorador por la Escuela de Arte y Oficios de Sevilla,
así como estudios superiores en calidad de guía de turismo. Le encanta la historia del arte y sueña con poder seguir su formación académica con el grado universitario. Ha sido cartelista de la cabalgata de Reyes Magos de los Rosales, de la carrera solidaria La Huella de Ares 2022, y lo será de la romería de San Benito Abad para la hermandad filial de Cantillana también de este año. Es director del blog cofrade Pasio Naevensis, a la vez que fundador del mismo junto a José Ángel Espinosa. Labor seria y encomiable, con el valor añadido de haber sido vanguardia en este aspecto. No había existido, ni de momento existe, ningún proyecto similar. El blog cubre perfectamente toda la información relativa a nuestras cofradías, con buenísimas fotografías, un diseño muy actual y sugestivo a la vez que tradicional, pero con otro valor positivo. En él queda reflejada toda la historia reciente de la Semana Santa de nuestro pueblo, aquella que no se pierde en la noche de los tiempos, aquella que no se puede tergiversar. Quedan guardados para la posteridad carteles, publicaciones, pregones y todos los actos que rodean a la celebración. Esto, como digo, perfectamente documentado, es algo que los cofrades os deberemos agradecer y reconocer siempre. Actualmente, Jesús es diputado de Juventud en la Junta de Gobierno de la Hermandad de la Soledad. Además de ser hermano de esta hermandad, la de la Virgen de la Soledad, heredada su gran devoción de su abuelo Antonio Pablo Fortuna, es hermano de la Asunción de Nuestra Señora, esta vez heredada de su abuela Dolores Río, la de Butraque, de la Sacramental del Santísimo Cristo de la Misericordia, segunda gran unión con el que os habla, además del vínculo de sangre. También es hermano de la Hermandad de Nuestro Padre Jesús Nazareno, de la Agrupación Parroquial de la Borriquita y de la de San Benito Abad, todas ellas de Cantillana. También hermano de la Hermandad de la Esperanza Macarena de Sevilla y de Nuestra Señora de Setefilla de Lora del Río. Ha sido exaltador de la saeta en las ediciones de los años 2017 y 2019. Presentador del acto homenaje a la saga Santiago de Capataces de Costaleros organizado por la Hermandad de la Asunción en el año 2017 y pregonero de las Glorias de San Benito organizado por la Hermandad de Cantillana. A partir de hoy es pregonero de la Semana Santa de Cantillana y os aseguro que será uno de los títulos que con más orgullo llevará. Hablando de orgullo, quiero antes de finalizar hablar de algo de lo que Jesús se siente especialmente orgulloso: el hecho de pertenecer a nuestra familia, hasta el punto de tomar como nombre artístico nuestro apodo, Fortuna. Esta familia, a la que si algo ha caracterizado siempre, ha sido su profundo amor a la Santísima Virgen María. Sin remontarme más allá de la quinta generación, comienzo hablando de la madre del abuelo Fortuna, tu bisabuelo, Pastora Díaz, la Garbosa, que en paz descanse. Origen de esta dinastía, de ella podría desgranar sugestivas y muy gráficas anécdotas, pero no proceden en este día, solo mi emotivo recuerdo y mención en este acto. Su único hijo, Manuel Pablo Díaz, gran devoto igualmente, trabajador nato, era de los segadores que iban al porche de la Soledad a cantar el Santo Dios y se desvivía de igual manera por las cosas de la Virgen, un gran hombre. Tu abuelo, Antonio Pablo Daza, un aventajado para su tiempo y, como él decía, era pobre pero con categoría de rico. Fue destacado miembro de Junta de la Soledad y gran trabajador por y para la hermandad. Iba en moto a pedir ayuda a la señora Carmen Martínez de Pinillo para sufragar los gastos de ampliación del porche, cemento y lo que hiciese falta. Gran partidario del acompañamiento musical el Viernes Santo y de conservar el magnífico patrimonio. Tu tío, Manuel Pablo Ríos, igualmente miembro de Junta,
al que tan prematuramente se le acabó la vida y que estuvo luchando y trabajando en la hermandad de la patrona hasta el último momento de su existencia. Tuve la dicha de formar parte de esta junta, además de haber sido hermano mayor de la sacramental del Cristo de la Misericordia. Por último, reseñar a tu primo Eduardo y a tu primo Manolo, también contemporáneos tuyos en las labores de gobierno. Con respecto al acto que estamos desarrollando, de 24 pregones, 3 hemos sido encargados de darlo de nuestra familia. El que os habla, mi sobrina Pastora María Palma y mi sobrino Jesús Quintana. Estos somos y aquí estamos. Jesús, mucha suerte, sé feliz y que Dios te bendiga. Me despido parafraseando a la gran Sor Juana Inés de la Cruz, monja y escritora mexicana nacida en 1651, hija del capitán español don Pedro Manuel de Azuaje y de la criolla doña Isabel Ramírez de Cantillán. Para anunciar con dicha nuestra Semana Mayor, a la ingeniosa palestra convoca a todos mi voz. Venid al pregón. Atención, silencio, atención, atención. Venid todos, venid, venid al pregón. Atención, silencio, atención, atención. Aquí estás, y aquí estoy. Todo parece igual y ahora no sé quién eres, ni quién soy. Cuánto han cambiado las cosas, tanto que lo que vemos hoy, antes eran doblemente hermosas. Aquí estás, y aquí estoy, mirándonos frente a frente. Casi no te reconozco. 2 años de ausencia, que hasta el más cuerdo volviste loco. Sin llegar te fuiste un día, dejándonos a todos rotos. Parecía que tu luz, tu alegría, tu fragancia, tu armonía, recorrían las calles, chiquilla, pero tú no estabas. Por mucho que quería encontrarte, el frío invierno tornaba mi dulce y bella primavera. ¿Qué nos ha pasado? Te fuiste sin haber llegado, haciendo eterno el sueño y la ilusión de lo esperado. Te fuiste sin haber llegado, y sin ni siquiera verte, solo el dulce azahar nos has dejado. Soñaba con este momento y en solo un sueño nos has abandonado. Soñaba con callejones, buscando tu sombra y nada, por ningún rincón te he encontrado. Quería salir a tu encuentro, en un encuentro imposible, la amarga clausura de anhelarte. Creía verte en las nubes, cuando al cielo miraba y sentía como si quisieras marcharte. Creía verte en la soledad de las calles, las que alumbra el sol cada mañana, las que añoraba pasear por la tarde. Tú, que enciendes la luz penetrante en la oscuridad de mi sueño rendido, donde reposan mis recuerdos con hilos de oro cosidos. Sueños que reposan, año tras año, que son años infinitos, como si quisieran descansar en la profundidad de un letargo desmedido. Volví a mirar a los naranjos, vestido de hermosa pureza. Fue tu único regalo en estas desaparecidas primaveras.
desaparecida ante mis ojos, sin sentir tu floreciente presencia, fui haciendo fuerte y valiente la más ferviente estación de penitencia. Soñaba con volver a verte, como cada año, como siempre, pero solo te sentía entre las rejas, de las que no podía más que imaginarte, mientras pasaba el tiempo, hasta que por fin llega. Reverendo señor párroco de Nuestra Señora de la Asunción de Cantillana, Santísima señora alcaldesa, señor concejal de Cultura, hermanos mayores de las hermandades de penitencia aquí presentes, corporación municipal, dignísimas autoridades, hermanos mayores de las hermandades de Gloria, presentador, mi agradecimiento siempre por tus palabras de cariño y por tu forma de ser conmigo. Familia, amigos, cantillaneros, cofrades todos en este último domingo, antesala de la Semana Mayor. Vuelve, así que ponte guapa, porque este año vuelve. Saca tu mejor sonrisa, saca ese brillo de tu mirada, la ilusión que habías perdido, ponla iluminando tu cara, porque esta vez vuelve. Vuelve la primavera, cantillana. Vuelve a las calles las vísperas, aquellas tan deseadas, aquellas que se celebran mientras en las casas están las túnicas planchadas, los niños jugando, teatralizando, la savia nueva perpetuando la idiosincrasia de nuestra Semana Santa. Vuelve la luz a las mañanas y los actos a anunciar lo que antes triste anunciaban. Vuelven las imágenes a bajar para recibir aquellos desaparecidos besos en forma reverencial y respeto
porque eso sí, como antes, ya no será nada. Vuelve la voz al abrir, después de 2 años callada. Las palabras vuelven a llenar nuestro sueño, como están haciendo en estos momentos en el Maestranza. Vuelven las letras cantadas, la oración musicalizada, que se mezclan con el símbolo inequívoco que nos dice que la Semana Grande está cerca. Ya se espera el signo por antonomasia que muestra la religiosidad popular como un reguero de fe por las calles de este pueblo. Llegó la hora, la de la luna que precede, aquella que evoca una nueva esperanza, la más esperada, la más soñada, la más judía y también la más cristiana, la luna llena primera de una nueva primavera deseada, la del hebreo Nisan, que devuelve la luz a la vida cuando la verdad es sacrificada. Cantillana, ha vuelto la primavera y esta vez para quedarse. Resuenen campanas de júbilo antes que de duelo redoblen, porque Cristo entrará otra vez en la nueva Jerusalén, que son tus calles. Verás encaradas casas y nuestras caras ilusionantes, la sombra de tu figura cuando ante nuestros ojos pases. Cantillana, ha vuelto la primavera y esta vez para quedarse. De nuevo nos regala la azahar y ahora podemos disfrutarlo en la calle. Así que resuenen campanas de júbilo antes que de duelo redoblen, porque volvió a despertar del letargo en Cuaresma aquel infante, aquel niño que duerme despertando en nosotros cuando la ceniza sobre nosotros cae. Se romperá ahora el silencio, volarán otra vez las ilusiones, rebosarán los sentimientos que esta semana nos trae. Cantillana, ha vuelto la primavera y esta vez para quedarse, y aunque la alegría se torne en duelo y las campanas ya no redoblen, vuelve la vida a las calles como lo hemos soñado siempre, como lo hicimos antes. Cantillana, ya no hay espera, ya todo sabe a gloria y aunque distinto parezca, vuelve el blanco a florecer dando señales proféticas. Sal a las calles, chiquilla, que la gloria está cerca. Vuelve la Semana Santa a abrir de nuevo triunfante sus puertas. Dejad que os cuente una historia, rebosante del amor más grande, una amistad que no se rompe. Jesús, retumba siempre su nombre, el Verbo divino, Dios bajado del cielo, tu verdadero amigo. Y es así como sentí la llegada ilusionante de Cristo triunfante entrando en Cantillana. Parece que fue ayer, pero el tiempo no pasa, pasa como una sombra. Aún tengo el recuerdo de aquel infante en una mañana de finales de primavera, precisamente en la fiesta de Pentecostés, cuando caminaba al encuentro del Señor en su borriquita, 3 de junio de 2001. De la mano de mi madre entraba en el templo, donde hacía menos de un mes recibía por primera vez a Jesús sacramentado. Lo miré a sus ojos de miel, en los que se pueden ver la resignación de la inminente pasión. También vi en ellos reflejado el amor que Cristo nos entregó, haciéndonos cada niño un niño. En una iglesia repleta de inocencia y de bondad, una iglesia que compartía con esos niños la misma luz reflejada en los ojos en el día de su bendición. Dejad que los niños se acerquen a mí. Y hacia él fuimos, que es el camino, la verdad y la vida. En un domingo de Ramos que en Cantillana se retrasó 2 meses. Hoy mi casa sigue teniendo un tesoro que pasa desapercibido. Vuelven mis recuerdos a volar. De mis manos no se despegaba la pequeña fotografía del rostro del Señor de la Sagrada Entrada en Jerusalén, esa primera estampa devocional que fue repartida en su primer besapié. Fondo rojo damasco, rostro humilde y sencillo del Jesús más humano y cercano,
desprovisto de sus atributos de realeza que le caracteriza al Hijo de Dios. Una fotografía que sabe a despedida de quien talló tan portentosa efigie momentos antes de su triunfal entrada encantillada. Esa imagen quedó para siempre enmarcada gracias al incansable amor de mi abuela Dolores. Niño, cuida la estampa que mañana traeré una cosa para ti. Al día siguiente, tal y como había prometido, me trajo un marco de pequeño formato, como de billetera, para el divino rostro de Cristo. Grandes son las abuelas, tanto que son el vivo reflejo del Señor, dando tanto hasta los pequeños detalles. Y ahí sigue, desde hace más de 20 años, bendiciendo mi casa. Ven conmigo, tú, entrañables recuerdos míos, coge esta palma de victoria y esta ramita de olivo. Ayúdame a extender mantas y colchas a su paso y mantones de seda buena, lo mejor de este pueblo para el mejor de los hombres. Ni siquiera Cristo pudo aguantar tal dulzura aquella, tal inocencia en el corazón, que las palmas de olivo a su paso fueron a su vez brotando hasta hoy el sábado de pasión. Palmas tempranas que hacen de ellos el amor más grande. Ve, corre a buscarlo. Mira al Señor que en Cantillana está andando. Ve, corre a buscarlo por la calle Iglesia que acaba de salir. Coge sitio para verlo. La cuesta de reloj es un reguero de infantiles correteos esperándolo, que ya se ve venir. La calle Real es una fiesta, el llano San Bartolomé. Todos caminamos con él y él a su paso deja emociones contenidas. Volvamos otra vez. Martín Rey le está esperando y una alfombra de ilusiones de niños revoltones por la cava va llegando. Volvamos a ser niños, haciendo brotar la inocencia en muchos momentos olvidados. 40 días han sido y 40 ya han pasado. La cuaresma otra vez a la ilusión nos ha llevado entre palmas y olivos que todo el año hemos soñado. 40 días y 40 noches. Un desierto donde el pecado abre el corazón lacerado en un mundo de tentaciones. 40 días y 40 noches nos llevan a las campanillas ese soniquete de maravilla derrochando gracias a borbotones. Dame tu mirada, dámela dulce, Jesús mío, no tengas en cuenta mis faltas, que sea mi bandera la palma con la que sanar mi ser herido. Quiero despertar de nuevo con la misma ilusión que un niño haciéndole a la infancia un guiño en la madurez que relevo. A su paso fulgores, rejas cuajadas de color, flores que dan su olor y la hermosura de los mantones. Un pequeño ruiseñor va cantando los lores mientras va derramando amores entre la gente, el Hijo de Dios. El incienso purifica su paso, aquel que se ve venir, los ojos que saben distinguir al Hijo del Hombre que va llegando. Campanas de gloria al revuelo, ¡Hosanna al Hijo de David! El sol ha vuelto a salir, haciendo de la tierra al cielo. Mil escenas se repiten, mirando alrededor, cada año la misma ilusión de generaciones que siguen. A hombros un pequeño, y en una puerta un mayor, catequesia ante los ojos la mejor, es la propia vida que enseño. Ahí viene el Señor, salid y ve, que a lomos de una borriquita, entrando despacio, camina, haciendo de Cantillana Jerusalén. Mira tus brazos, mujer, cómo los sostienes con ternura, qué lindos chiquillos arrean a una mula. Y mirad a Zaqueo, que no lo ve. Calles que saben de historia, que hoy te hablan con fervor cuando pasa el Señor. Parece larga su corta trayectoria. Hoy vienen a la memoria de una forma diferente las palmas, los olivos y la aclamación de la gente como hermosa ejaculatoria.
vuelven a repetirse como siempre los vítores, la alegría, la hermosura, temprana por la ilusión con premura de nazarenos que visten de nieve. Hosanna en las alturas, que los que tanta fe tienen, bendito sea el que viene alabado por las criaturas. 40 días y 40 noches, 40 que ya pasaron, campanitas que sonaron repitiendo de nuevo tu nombre. 40 días y 40 noches al final, que ya llegamos, limpia el alma, hermano, entre la devoción y el derroche. Viene Jesús entrando al son que lleva la palmera, con paz con la que llora la cera. Semana que va empezando, pequeño, que ya pasaron 40 días y 40 noches, la cuaresma abriendo broche a un nuevo Domingo de Ramos. Noche cerrada en la oscuridad más profunda, que hace de Cantillana un verdadero reguero de devoción, por donde Jesús el Nazareno caminará sobre un mar de fe. Canastilla que se vuelve barca, cruz que se vuelve red, su cara, sus manos, sus pies, que se vuelven luz esperanzadora. La devoción popular, el sentir, el vivir la tradición, hace que cada año las calles del pueblo retornen a la austeridad de tiempos pasados, de siglos deshojados bajo la lúgubre bóveda del cielo, haciendo de ella el rito, caminando hasta el Padre. Cantillana respira como si se tratara de Jerusalén, y San Bartolomé como Monte de los Olivos cuando sale el Nazareno. El impulso al amor de Dios nos lleva otro año más a vivir en hermandad a un pueblo unido por entero a su Señor, aquel que abraza la cruz como si no pesara, como si se tratara de flores frescas que brotan de sus delicadas manos, como signo de glorificación anticipada ante el madero de la tortura. En mitad de la noche, en una madrugada, en mitad de la oscuridad helada, hace brillar la luz. Suena el llamador, en un llano recogido en el silencio y el respeto más absoluto, con un tambor destemplado, pregonando que viene el reo. La plaza se vuelve pequeña, convirtiéndose en callejones donde el recogimiento, la oración y el amor se hacen cada vez más palpables. Calles que nos conducen a un palacio inundado de recuerdos, de pescadores donde el verde impera la tierra fértil de Cantillana. Avanza el paso entre corrientes de luces y sombras moradas. Avanza entre rezos y oraciones convertidos en dulces melodías. El sol quiere aparecer al final de su camino, queriendo brindar sus primeros rayos al rey del mundo. Aquí vuelve mi niñez a despertar los recuerdos anclados en mi memoria. Cuando la noche para mí no existía, cuando la luna de placer me llegaba al sueño inquieto y hacía despertar en mí la ilusión y los nervios de una noche de reyes. Tras mi noche desvelada, soñaba despertar al alba con la voz de mi madre diciéndome: vamos, que llegamos tarde para ver al Señor. En la mañana radiante, de la mano de mis padres, iba a su encuentro, y lo vimos llegar hasta nosotros, como si acabase de salir a la calle, firme y majestuoso sobre el oro de su paso. La luna fue cambiando su significado para un joven ya adolescente, tomando el sentido que verdaderamente tiene. La madrugada se hizo presente ante mis ojos hasta llegar a ese instante en que los rayos del sol vi danzar sobre las encaladas paredes del pueblo, sobre los tejados y la azotea de las casas de Cantillana, buscando el rostro dulce de nuestro Padre Jesús Nazareno. En ese momento, vuelve a repetirse el mismo recuerdo en mi cabeza. Vuelvo a escuchar en esa mañana la voz maternal pidiéndome que despertara.
Vuelvo a sentir la fresca mañana en mis mejillas y vuelvo a mirarlo, a contemplarlo, con el corazón palpitando como si quisiera volverme años atrás. Sigo caminando entre la gente y esta vez con el cansancio de toda la noche, con rostro apesadumbrado, pero lleno de alegría de acompañar al Señor hasta la Dios en la recogida. Tú allí permanecías y allí me esperabas. Pasaba mi amor, Señor, y tu amor me enseñaba. Te busqué en la noche y en la noche te encontraba con el mismo aroma que el que me traías al alba. Te busqué junto a la luna y junto a ella te hallabas irradiando luz, haciendo nacer en la aurora. Me subo en tu barca y navego contigo hasta el final de mis días, hasta el último suspiro. Por calles oscuras a tu encuentro iba y a la luz de la luna sentí tus caricias. Inefable rey, sobre camino de espinas, sobre oro alzado, más humano junto a nosotros camina. La plaza ante ti, postrada en oración ante tu portentosa figura, reflejada en cada rincón. Tal vez por un momento mi mente cobró alas y parecía que la tierra el bello cielo se tornaba. Tal vez por un momento creía que soñaba, o tal vez era real que junto a ti navegaba. Viernes Santo amanecía y el verde del campo lloraba, entonando aquel canto que es cuna de mi Andalucía. Lloraba al ver tu frente, como la sangre corría, sangre que el campo quiere, como la más valiosa semilla. También los vi recordar, pensando en su pasado distinto, de aquellos pescadores de un cauce ya extinto. Vi también los campos, cómo te miraba entre el gentío, y lloraba al volverte a ver en cada gota de rocío. Y hasta la cigüeña de la torre no hacían su peculiar sonido porque no conciben la amanecía sin el canto de Joselito. Sigue andando el nazareno y en cada paso se torna el sufrimiento en alegría junto al sol que le adorna. Volved, alegres sueños, las gratas ilusiones mías, haced volar mis pensamientos en lo fugaz de mis días. Junto a ti camino, llegando a la despedida, volviendo al llano de ilusiones donde ahora las ilusiones se marchitan. Adiós, divino tesoro, adiós, pescador de mis días, adiós, nazareno de cándida hermosura, te digo adiós cuando el claro sol cubría. Volved, alegres sueños, no os vayáis todavía, que no quiero despertar de esta paz tranquila. Adiós, majestad insuperable, ante el portón de la ermita, vuelve el llano a ofrecerme el último adiós en la despedida. Adiós, padre de bondad, pescador del alma mía, yo te estaré esperando en primavera cuando la luna más brilla. Tiene Cantillana un lugar, un trocito de cielo en la tierra, porciúncula sagrada donde habita el dolor sosegado. Volvemos al centro de nuestro pueblo para buscar el corazón lacerado. Cruzamos el vintel de la ermita y allí la hallamos, como una rosa blanca, radiante de pureza, como una novia velada que no la roza la brisa siquiera. Tan pura y tan bella, cual nácar fina y delicada, de lánguida mirada y añoranza crucera. Junto a la Virgen, San Juan Evangelista, fanal de su hermosura, custodia y primer sagrario de Cristo. Durante el año la encuentro en su humilde capilla, agarrado a la reja
la miro a los ojos, dejando volar mi mente en una conversación sin palabras. En una conversación callada, donde admiro la dulzura sin igual que desprende la cálida faz de la Virgen del Llanto Dulcificado. En ella, donde el blanco hace brotar los pesares que la amargan, consuela a quienes la invocamos, llenando nuestra alma de su hermoso nombre, consuelo. Es el refugio de quien le reza, cuando las manos malhechoras no entienden de humanidad que, destrozada por la guerra, deja triste y vacía tantas vidas que se aferran a la esperanza. En la Virgen encontramos cosidos con puntadas en su alma los nombres de todos los niños que para curarse vienen cada año a su regazo. 2 años hace que no vimos el consuelo en sus caras, niños que son herederos de la malicia que mata. Ahora que todo se estaba construyendo, vuelve de nuevo a destruir la mano malhechora y helada. ¿Quién te sostiene, María? Mientras nos sostienes el alma, mientras no podemos con nosotros mismos, tú vienes y nos agarras. Dulce niña del llano, la del hermoso llanto, la de la pena contenida y la alegría en el quebranto. ¿Quién te sostiene, María, que con tristeza compungida saca fuerza para ayudarnos? Que aún ahogada por la pena, sales con morado manto la tarde del Jueves Santo y con alborozo todo lo llena. Al pasar en bello palio, viendo cómo hermosa te alejas, vuelan recuerdos y sentimientos como los vencejos en primavera. Como cada tercer domingo de cuaresma, con la impaciencia infantil que me caracterizaba, no dejaba ni un momento a mi madre ni a mi abuela para que me llevara a ver a la Virgen. Ya no había reja de por medio para poderla ver cara a cara, más cerca aún. Antes de volver la esquina que me avisaba que San Bartolomé estaba cerca, ya podía apreciar el exuberante olor a incienso que salía a la calle. Un tímido niño vislumbraba la belleza de una virgen entre la perfumada nube que la cubría. Al salir, guardaba en mis manos una fotografía de la Virgen del Consuelo, vestida de sol, de blanco y oro, de rutilante hermosura. Una estampa tan custodio como el tesoro en mi recuerdo que es, pues con ella dejaba volar la imaginación sobre una caja de cartón y varias velas de cumpleaños. Sí, con la Virgen hacía mi particular procesión, mientras esperaba el arrebol de un nuevo jueves del amor fraterno, para encontrarme con la madre, que entre lágrimas redime en dulce consuelo sublime el pesar y el llanto. Pasan los días, acercándose la hora, acercándose el momento como en la mañana la aurora. Pasan los días y ahora vuelven los bellos recuerdos míos mientras el calendario pasa sus hojas. Me contó la espadaña cuando las estrellas le alumbraban, cuando la noche en mí dormía para verla luego de mañana. Estampas que ya se perdieron, estampas que perdió Cantillana, ver a su Virgen del Consuelo con los primeros rayos del alba, luz que fue tornando en rosado cielo escarlata con la caída del sol antes de llegar la madrugada. Hoy se tiñe el llano con delicadas luces moradas, de capas anacaradas, el día hermoso del Jueves Santo. Se abre el portón y un canto, luz, sueño, historia, en una mente escapatoria, entre las filas caminando, cruz, cirios, estampitas, navetas, monaguillos, incensarios, santos oficios y sagrarios, mientras la Virgen transita. Por preferir me permitan, antes de todo eso,
en mis palabras lo confieso y por preferir me remitan antes que el folclore y la algarabía, antes que una chicotada, un beso, antes que todo eso, prefiero siempre su cercanía. Quiero sentir la alegría, la ilusión de aquel domingo, la espera en el cuaresma, y digo que prefiero ver su cara cuando me traía. Quiero preguntar a los muros por los años que en ellos habitan. Quiero que me cuenten de su dulce mocita historias bellas de amor fecundo. Que me cuenten las ventanas su consuelo en tiempos oscuros. Que me cuenten de murmuros hasta las calles aledañas. Que de eso estoy seguro, no me cabe la menor duda. Quien entra en la ermita jura salir de allí pleno de su amor fraterno y puro. Que me lo cuente la misma plaza, que por ella son sus desvelos. Sueña ver a la Virgen del Consuelo bajo un teñido filo granza. Quiero preguntar al palacio cada vez que ve su llegada, cada vez que vuelve su niña guapa, tan sublime y despacio. Que me cuente su hermoso palio, que guarda su encanto con tanta pena. ¿Cómo puedo devolverle su paz serena cuando camina hacia el Calvario? Vuelvo de nuevo al llano buscando alguna respuesta, y es quien contesta viviendo con ella en lo cotidiano. Lo que quería saber en la ermita lo he encontrado: una oración, una mirada, un abrazo que nos hace renacer. Sale siempre a ropar con morado manto, reina de la paz y del buen consejo, de los que sufren, reina del consuelo y hermosa reina del Jueves Santo. El amor es lo único que no duerme. Lo demás, todo duerme. La dulce espera de la vida resucitada. Duerme porque niego que la muerte haga presencia en su bendito cuerpo y en su preciosísima alma. Seguro que Jesús está durmiendo, porque aunque inerte, sigue estando vivo. Adiós por el amor. Abramos nuestro ser y nuestra mente, y que nuestros oídos escuchen y nuestros ojos se deleiten con la presencia del Señor. Abramos nuestros sentidos a la misericordia derramada de Cristo desde el madero. Abrámonos a la caridad, virtud incalculable. También al nazareno, que el camino del Señor alumbra y abre. Que se abra siempre los sentidos a los que la fe les falten, que abriendo su brazo al Señor, verán que con misericordia y caridad también los abre. Abrámonos a Madre Angelita, que entregada a un amor desmedido, siguió la cruz de Cristo, abrazándola sin miedo ni prejuicio. Y por supuesto, abrámonos siempre nuestra alma a Jesús sacramentado, que es el Hijo de Dios vivo, estando para siempre en el pan consagrado. Esfetá siempre a la Eucaristía, haciendo la noche día, cuando nuestro corazón está apagado. Parecía que no llegaba la hora, que la noche no llegaba cuando nuestra Semana Santa comenzaba con la austeridad y la sobriedad que se respira el Miércoles Santo. Todo preparado, incluso la ilusión de lo tanto esperado. Un pequeño infante ya no se aguanta porque sabe que a la caída del sol el pueblo se vestirá de solemnidad cuando sus calles sean un reguero de peregrinos en busca del Señor. Ya está preparada la vieja cámara de fotos con su carrete que abría el telón para inmortalizar la pasión según Cantillana. Unas fotos que papá revelaría camino al trabajo. Pero eso ya son tiempos pasados. Ahora solo quedan recuerdos guardados, contados sobre este atril con el que tanto he soñado.
caminando hacia la madurez, ahora pertenezco a la película que tanto fotografiaba de niño. Ahora juro mi cara en sobrecogedor silencio. ¿Cuántas veces he vestido el negro por encima de mi aversión? Con esparto y cirios lo he seguido y cuántas piedras con mis pies desnudos he pisado. El camino hacia él, desde mi casa al templo, ha sido siempre un vía crucis de oración y recogimiento. Mi rostro cubierto, un alma más de tanta, un anónimo nazareno. Y a su lado, María. Dolor compungido, corazón maltratado, alma que la mantiene firme en la caridad que tanto la reconoce. Mi penitencia, mi oración, siempre tras el Señor, viendo su espalda marchitada como se marchitan las flores. Mi caminar va delante de la madre, siendo la luz en su vereda de espinas acompañándola a la roca fría del Calvario. Santificado a nosotros por el alma de Cristo, librado del pecado por su cuerpo bendito, embriagado por la sangre que derramó sin delito, lavado y purificado por el agua que derramó su costado herido, arrepentido estoy y por su pasión confortado. Sigo, Señor, tus pasos, como sigo siempre la cruz cuando se abre el portón al sonido del muñidor en duelo quebrantado. Misericordia quiero, Señor, para tantos que caminan moribundos, tú que eres la luz del mundo y de los amores el mayor amor. Misericordia quiero, Señor, piadoso, ilustrante, poderoso, terror del mal celoso, triunfante hijo del hacedor. Véote venir en tachones encendidos repartiendo misericordia entre luces escoltas sobre el luto caoba oscurecido. Silencio sobre tu figura, que se escuche solo el sonido de nuestro pecho dolorido ante tanta tortura. Silencio sobre tu figura, ahora la cruz es trono del rey, donde te adora esta rey, admirándote en las alturas. Reflejo afable es tu cara, de la buena muerte final tiernos rostros sin igual, sobre la cruz levantada, la sangre derramada, como brotes de nieves, te hace un monte de claveles bajo tu hechura lacerada. Aunque inerte te miro por las calles de Cantillana, tu misericordia soberana nos sigue regando entre suspiros. Tras de ti van mis pasos, tras de ti mis pies caminan, cual alma dolorida hasta llegar al ocaso. Imponente solemnidad que al paso del muñidor se origina, cirios rojos iluminan el camino de la verdad. Silencio, que solo se escucha andar, silencio al paso soberano de Cristo crucificado, dándonos su amor a regalar. Igual le sigue, con amargo llanto redimida, dulce virtud personificada, caridad de porcelana, bella virgen de las vírgenes, de dolor sin medida. Cuánto dolor hemos causado en todo tu ser, María, reina enlutada y enmorecida, de rostro bello sonrosado. Madre mía, madre buena, es tu amor de verdad al llenarnos de caridad cuando ahogada por la pena. Alzo de nuevo mis ojos a los tuyos que me atormentan. No me dejes, moriré si no me sostienes en esta pena que me lleva. Oh potencia que más vale, tú nos diste ley divina de la cruz. Tú eres luz de luz infinita, tan inmenso y notable, santo Dios y santo fuerte, manantial de misericordia, sobre la cruz cuelga la victoria, porque a Jesús no lo venció la muerte.
Lo sé. Desde el primer momento lo sé y no se puede hacer nada. Vosotros también lo sabéis. Es la alegría de primero de diciembre cuando en casa desembalamos las antiguas figuras que conforman el nacimiento de Jesús. Figuras que nos anuncian unas fiestas que se celebran para conmemorar que nace el Mesías, pero termina. Vuelven a la caja aquellas figuras que nos unen en familia, pero esta vez viene a anunciarnos otra historia bien distinta. Una profecía. Todo es igual en estas dos escenas que se miran. Aquí es donde nace el parangón de la vida. La semejanza con Belén, aunque parezca distinta. La paridad de la escena, que a semejanza se adivina. Aquí es donde María vuelve a extender sus brazos, quedándose de nuevo fría, como ocurrió aquel invierno, cuando al mundo llegaba el Mesías. Esta vez es el dolor y el sufrimiento que el hada la dejaba en su agonía. Oh, piadosa señora, dulcísima cual ninguna, oh, celestial princesa, la del fénix de hermosura, aquí se cumple el fiat. El sí que pronunciaste sin mesura, el exchancilla la anunciación, haciéndote de Dios su esclava más pura. Mírate los brazos y muéstranoslo con ternura, que aquí estamos adorando su cuerpo y la sangre que derramó tan injusta. Mírate los brazos, María, muéstranoslo de veces cientos, que se nos abochorne el alma de ver a Cristo muerto. Aquí estamos contigo de nuevo, como si de Belén se tratara, en busca del Mesías a su encuentro. Si nos postramos ante él, mientras en pañales la Virgen lo mecía, ahora nos postramos otra vez entre mortajas en los brazos de María. Si los pastores llegaban henchidos de alegría, ahora vuelven a tus pies de rodillas llorando sin medida. Si un coro de voces celestes cantaban gloria cuando en el pesebre nacía, ahora al verlo en el lecho lloran todos, la madre, los presentes y hasta los ángeles que allí permanecían. Si en Belén se postraron ricos magos que vinieron desde Oriente en la lejanía, aquí se postran cuantos vienen a adorar su cuerpo y su sangre, que aunque muerto es vida. Mos mortem superavit, porque no se puede quedar ahí, callada y perdida. La muerte fue superada, porque no pudo ni con ella misma. Cristo murió para salvarnos, y nosotros con él volvimos a la vida. Con Cristo hay que nacer, del agua y del espíritu, pues ahí está la gloria infinita. Él se dio como cordero, volviendo a vivir en la Eucaristía. Dando su bendito cuerpo, fue sembrando salud y alegría, como tantos en este mundo que se dan cuando ya no se necesita. Vivo reflejo de Cristo en todos los que donan vida, que hasta Él donó la suya para que otros puedan vivirla, porque si no se hubiese dado Jesús en celestial comida, sería negra y oscura nuestra ruin y pecadora vida. Vemos a Cristo yacente sobre el lecho que lo cobija, siendo Él el primero de todos los donantes que exista, un latido de esperanza que puede durar más de una vida. Todavía seguimos viviendo aquel calvario que se repetía, rodeado de aquellos seres queridos con fuerza y coraje como María. He aquí la enseñanza de este calvario de agonía, donde se sigue repitiendo la cruz, las sábanas, las escaleras hoy en día. Cristo vive en nosotros y nosotros debemos seguir su guía. Cristo está en el hambriento a quien alguien le da comida. Cristo está en el sediento a quien alguien le da bebida. Cristo está en el desnudo
a quien alguien lo viste y lo abriga. Cristo está en los sin techo y a quien bajo uno lo cobija. Cristo está en el que sufre, a quien ofrece su oro y se regocija. Cristo está en el que enseña, a quien no sabe y se lía. Cristo está en los donantes y en la fuerza de su familia. A quien salva de la muerte, no muriendo, resucita, siguiendo los pasos de Jesús, sembrando la esperanza en nuestros días, siendo mensajeros de Cristo cuando ya no se necesita. Obramos como Él y en su nombre se acredita, porque Jesús, bajado del cielo, se entregó como verdadero pan de vida. Te busco desesperadamente y en ningún sitio logro encontrarte. No es que no existas, pero solo en la humildad podré hallarte. Te busco entre la gente, pero me es difícil reconocerte. Por mucho que más te busque, no pienso perderte y alejarme. Un nuevo amanecer nace con distinta armonía. Todo parece ser que de luto se viste el cielo con el vuelo de las golondrinas. No soy el único que te busca. Un mar de almas también te ansía. Y como camino de la gloria, parece que todos caminan. Sigo a favor de la corriente, esperando hallarte en cada esquina. Veo que el verde es más verde, y eso algo me indica. Sé que en un lugar paralelo, por encontrarte no sufriría, porque tú eres el anhelo del que te encuentra y su alegría. Sé que de noche paseas y vas curando de día, que de ese lugar tú eres su baluarte y su armonía. Dicen que entre murallas permaneces y que alivias al que peregrina. Dicen que por ancla llevas la llave con la que abrirías todos los corazones heridos para llenarlos de valentía. Pero ¿qué será de este lugar si no te veo todavía? ¿Qué sería de nosotros si nadie te encontrara? El mundo se derrumbaría. Mi corazón ya lo sabe, pues late como mariquillas, viendo entre lágrimas el dintel cual arco por donde entraría. Dos marmolillos custodian la puerta que es mismo arco, tabernáculo de Dios y puerta del cielo infinita. Si en otro lugar tú de verde vestirías, en este viste de luto, cumpliendo así la profecía. Mírote de acá los ojos y el miedo ya no me encontraría. Mi mirada queda puesta en tus dulces ojos de bonanza, porque sé que en ti encontré lo que tanto yo anhelaba, que es verte la cara amarilla y encontrar la sentencia de mi esperanza.
Madre, Reina, Señora, Abogada, Bienhechora, Inmaculada, Cautivadora, Dulzura arrebatadora, Escudo, Bandera, Himno y Blasón, Torre, Castillo, Templo y Fortaleza, Historia que pesa, Verdad, Caridad y Amor. Suspiro de nuestras vidas, hija, mujer y esposa. Remedio de nuestros pesares, aurora, puente y tradición. En la adversidad, nuestra esperanza, comendadora, vigía y generada. Alegría de nuestros días, modelo, fortuna y servidora. Prodigio celestial, magnánima, gloriosa y divina. Flor del más bello jardín, embeleso, perfecta y eterna. Por tu llanto redimida, noble, humilde y prudente. Centinela, protectora, mediadora, fiel corredentora, esclava, intercesora, valiente. Virgen milagrosa, Virgen de los Condes, Virgen de esta vega hermosa, Virgen de Cantillana, Virgen de mi familia, Virgen de los Azulejos, Virgen de barqueros, bandoleros que la claman, Virgen de militares, de honores que aguarda, Virgen de los Pinceles, de Sánchez Palma, López Cabrera y de Ocaña, Virgen peregrina, Reina de la Paz, orgullo de un pueblo que vivir sin ti no sabe, que por la calzada viene a verte siendo tu amor quien la trae, por los siglos de los siglos, de los que se fueron para el cielo, de los que están aquí en la tierra y de sus hijos venideros, que lo sepa todo el mundo, que lo que digo es cierto, que lo grite todo el orbe, y que si falta hiciera que se hagan los suelos, que hasta hablen los mudos, por querer gritar su pecho, que es la Virgen de la Soledad, patrón y reina de este pueblo. ¿Qué digo yo de ti, señora? Si hablar de ti, madre, es hablar de mi vida entera, que junto con la vuestra se comparte, porque tú eres tesoro, la que los siglos vienen a rezarte. ¿Qué digo yo de ti, señora, a quienes de poco de ti saben? Les hablo de ilustres condes que por ser tú su predilecta, generaciones a sus plantas vinieron a postrarse, y cuando su linaje avanzaba hacia el ocaso, fuiste su último pensamiento, dejando en testamento su alma bajo tu amparo. ¿Qué digo yo de ti, señora, a quienes poco de ti saben? Ahora quiero desde la piel contarle historias de nuestros antepasados, que ellos de historia bien saben. Cuántos caminos recorridos, cuántos pasos dados, cuántos rezos recogidos a extramuros cuando estabas en mitad del campo. No valían tempestades, ni valían tareas aparte. Cuando se trataba de la Virgen, nadie dudaba en subir los caminos para buscarte. Quiero seguir tirando de historia y ponerlas aquí delante. No se guarda en la memoria cuando este pueblo quiso proclamarte su patrona y bienhechora, su guardiana y protectora desde el momento en que llegaste. Nuestro amor hacia ti no pudo más que ensalzarte, llegando hasta Roma, esta devoción que atesora, llegando tu patronazgo a ratificarse. ¿Qué digo? ¿Qué puedo contarles? Que un santuario majestuoso fue nuestro gran regalo para agasajarte. Que cuando te hizo falta, madre,
aquí estuvo siempre tu pueblo, para que con tesón y empeño pudiera levantarse, y para ello, mi celestial baluarte, se cogieran las mejores manos, para en un bello camarín poder entronizarte. En tiempos de adversidades, fuiste siempre nuestra esperanza, nuestro refugio, fuiste siempre nuestra templanza. Hasta ti acuden los años, pidiendo ante la tormenta la bonanza, lo mismo que estamos viviendo desde hace 2 años en estas tierras atribuladas. Quiero contarle a tu pueblo lo que ocurrió en aquellas mañanas, en aquellas largas tardes y en sus amargas madrugadas, cuando Cantillana fue tomada y fuiste su diana sin lograr alcanzarte. Contigo no pudo la guerra, porque este pueblo fue a tu alcance, que sin moverte de tu casa, tus hijos hicieron murallas porque nadie toca a una madre. Siguen los años pasando, igual que están ante ti postrados los tantos títulos y honores que te ofrecieron y que custodia tu hermoso manto. Medalla de oro de la villa, alcaldesa mayor perpetua con bastón de mando. Y además de todo eso, si nuestro amor hacia ti no quedó claro, banderas, escudos y armas Cantillana te ofreció para que solo tú pudieras usarlo. Poco es lo que te brindamos con todo lo que tú nos has dado, que hasta el pueblo te ofrecemos, quedando a tu corazón consagrado. Quiero seguir contando cómo la historia sigue, mientras mi corazón me va estallando con cada pincelada que dice. Pasan los años, los siglos, y mis ojos comienzan a ver lo que mis abuelos me dejaron. La Virgen de sus abuelos, la Virgen de sus antepasados, la Virgen que a mí me dieron como madre y gran legado, herencia y sangre de fortuna que ahora ya nos dejaron, que la viven con ella en el cielo, como son Antonio y Manuel Pablo. Pasaron los años, llegando así el tiempo para seguir como hasta ahora sus pasos. Otra fortuna en la junta, caminando siempre de la mano de aquellos quienes su confianza en mí depositaron. 10 años ya han pasado desde Manuel Campo, siguiéndole José Merino, y aún siguen confiando. Gracias ahora a ti, Manolo, por otros tantos años. Madre mía, ¿cómo no voy a hablar así? Si contigo yo me he criado. Dejadme, pueblo mío, decirlo desde la atril bien alto. Dejadme que mi corazón estalle con todo lo que lleva guardado. Dejadme que diga a los cuatro vientos que este año el pregonero es cantillanero y soleado. ¿Quién puede ir a verte y no sentir que al cielo pasa? ¿Quién puede ver tu cara y no sentir un desgarro en el alma? ¿Quién puede ponerse frente a ti y distraer la mirada? Todo el que el dintel de la ermita pasa, ve en el reflejo de tus retinas la larga historia de Cantillana. ¿Quién puede ocultar ante ti cualquier conversación que le amarga? ¿Quién puede cruzar tu puerta y que al irse no sienta que lo agarras? Eres el imán de nuestra fe, eres el imán de nuestras vidas, eres la del llanto entristecida y la alegría de nuestros días a la vez. Eres alma y corazón de este pueblo la razón cuando ya la tiene casi perdida. ¿Quién puede? ¿Quién puede mirar la historia y no ver quién eres? ¿Quién puede levantar sus ojos y no reconocerte?
volver su vista a la calzada y no venirte a su mente. Vayamos por donde vayamos, si nos fuimos o llegamos, tú nos das la bienvenida o un beso en la despedida si nos vamos. ¿Quién puede? ¿Quién puede contemplar tu figura y no despertar de la esperanza? ¿Quién puede fijar sus ojos en los tuyos y que no se pierda en tu mirada? Si tú eres el anhelo, si tú eres escudo y espada, eres de este pueblo templanza, si eres de Cantillana su consuelo, ¿quién puede? ¿Quién puede no ser feliz de tenerte, madre buena? ¿Quién puede tener angustia si te tienen cerca? Eres caricia, eres abrazo, eres certeza, eres pañuelo nuestros días, eres también nuestra sonrisa, eres hermosa primavera. Déjame en esta ocasión que sea yo mismo tu pañuelo, que sea mi hombro tu consuelo, que sea mi abrazo tu corazón. Déjame que quite sobre tus hombros el negro luto de Juan Manuel, que el velo quedó roto, porque la vida de nuevo volvió a nacer. Déjame, aunque sean sueños, acariciar tu húmedo rostro dolorido y que mis manos pecadoras sequen tus mejillas sanadoras que hacen tanto bien. Déjame esta vez acercar mi oído a tu pecho y escuchar los latidos de los siglos que tantos favores han hecho. Déjame la única vez, madre, que mis labios se acerquen a tus oídos y exprese suave y despacito lo mucho que te quiero. El amor que te tengo, te tendré y he tenido. ¿Quién puede? ¿Quién puede decir que he mentido? ¿Quién puede de verdad decirlo? ¿Quién puede poner en duda que mi alma contigo ha crecido? Mi alma a ti se consagra, a ti, que eres su vida por entero, que no miento, que sí es lo cierto, que si algún día me faltaras, me faltaría hasta el aliento, y no sabría vivir, pues errante, vagaría en esta vida con tormento. Que es verdad, que no miento, mi primera palabra lo corrobora, aquella que se quedó en los anhelos, aquella que me enseñaron mis padres, aquella que me enseñaron mis abuelos. Sí, así es, soledad salió de mis labios, soledad sin más dispendio. Por eso tú, que eres mi norte y mi guía, que contigo soy lo cierto, mi alma es tuya como la luz ardía, y que sin ti, vida mía, yo me encontraría muerto. Nada termina, todo comienza. Comienza lo glorioso de lo que ya se ha ido, la plenitud del buen hacer y el corazón a satisfacer del todo concluido. Comienzan los recuerdos henchidos, otro año a coger para guardarlas dentro de su ser, imágenes únicas que se han vivido. Al sitio donde han salido, comienza todo a volver y ellos, las plegarias a recoger desde el cielo terrenal, donde nos esperan complacidos. Comienza de nuevo surgido, otro tiempo a emerger y con la primavera a florecer, otro verdadero amor rendido. Comienza el letargo dormido a soñar con un nuevo amanecer, y el infante las ilusiones a remover, esperando despertar con los mismos nervios surgidos. Comienza con todo lo aprendido el dulce niño a crecer, dejando su interior adormecer, sin dejarlo del todo abatido, sabiendo que el nuevo tiempo venido volverá la ilusión a traer, de la gloria recorrer
hacia otro tiempo nacido. Al corazón oscuro y herido volverá la luz de encender, hasta la penitencia de no comprender, en tiempo de Pascua florecido. Se abre el baúl para volver, el tiempo de pasión concluido, el que llevara bajo el brazo sostenido, aquel que por cuaresma volverá a rejuvenecer. Nada termina, aunque todo pasa. Nada concluye porque todo se alcanza, y cuando queramos volver a mirar la pureza sobre la palma, el fuego consumirá, recordándonos nuestra masa. Nada termina, aunque todo pasa. Nada concluye porque todo se alcanza, y cuando aún los recuerdos pasados viven y nuestra mente descansa, vuelve de nuevo a resurgir de las cenizas un nuevo tiempo de esperanza. Nada termina, aunque todo pasa, nada concluye porque todo se alcanza. Parece que de nuevo el pecado vuelve a ganar la batalla, pero de la muerte volverá a nacer la vida pura y limpia que Cristo nos anunciara. Parece que todo termina cuando la soledad vuelve de nuevo a su casa, pero la muerte no es el final, pues Cristo resucita y nos salva. Quitándose el luto Juan Manuelino, un nuevo tiempo nos regala. Parece que todo termina, pero de nuevo viene un tiempo de bonanza, un tiempo para resurgir de pesares que nos amargan, y este tiempo a recordar imágenes de épocas pasadas, y a la vez volver a ilusionar con una nueva Semana Santa. Parece que todo termina, pero volveremos un nuevo domingo de pasión, que aunque este haya esperado, regresaremos otro año a este lugar para escuchar el anuncio con el pregón. Duerme pequeño el hermoso letargo, pero no profundes tu sueño, que con tesón y empeño volverás a despertar entusiasmado. Sueña con una nueva cuaresma y con todo lo que la anterior te ha enseñado. Así volverás con otros ojos a mirar, a sentir y a disfrutarlo. Parece que todo termina, pero estamos equivocados. Nada termina, aunque todo pasa. Nada concluye porque todo se alcanza. ¡Elche!